Nyob zoo tsoom mloog hmov thiab tshua, kuv los piav zaj dab neeg no rau peb sawv daws tau mloog. Zaj dab neeg no yog ib zaj dab neeg twb tshwm sim kuj tsis tau ntev no los thiab. Tab zaj dab neeg no kuj yog ib zaj dab neeg muaj tseeb. Zaj dab neeg no tau tshwm sim rau kuv ib tug txiv hlob kiag ntag. Mas zaj dab neeg no kuv kuj txawm hnov kuv tej txiv hlob txiv ntxawm tau piav rau kuv xwb. Mas ho tus ncua ib qho, kuv ho tsis tau mus nrog kuv tus txiv hlob no tham, vim tias kuv tus txiv hlob no tau tag sim neej thaum 2005 los 2006 ntawd na, kuv kuj nco tsis tau tseeb na. Tab sis kuv tus txiv hlob no tus phooj ywg nrog nws ua ke tau rau hauv no mas kuj tseem nyob, tam sim tseem nyob tom lub zos Tus Pheej. Tab sis kuv tsis tau muaj sij hawm mus nrog nws tham kom paub meej meej thiab tseeb tseeb. Mas tus txiv hlob lub no lub npe hu Tooj no, ho kuv tus txiv hlob no mas lub npe hu Ntxuam. Mas kuv muab zaj dab neeg Tooj thiab Ntxuam no los piav rau peb sawv daws tau mloog. Thaum ub nyob rau lub zos Mus Koom no, lub zos Mus Koom no kuj yog lub zos loj thiab dav, thiab ib ncig ntawd kuj sawv daws kuj yeej muaj neeg ua zej ua zos nyob coob coob ntawd tsis deb ntawd xwb. Mas nyob ntawm Tooj thiab Ntxuam lub zos no, lub zos Mus Koom no, mas nyob rau lawv lub zos ntawd xab lauj no mus no pug tod ub mas yog lub zos Tus Pheej, ho nyob rau xab xis no ces muaj ntau ntau zos li na, tab sis kuv tsis muab piav zej zos ntawd. Mas nyob rau lub zos Mus Koom no mus no puag tom lub zos Tus Pheej nkaus mas yuav tag li ib sij ntau los ib sij li ntawd, seb yus mus nrawm los mus qeeb thiab xwb na, tab sis mus tag ib sij li ntawd. Mas lub zos Mus Koom no lawv kuj yug ib co nyuj coob coob thiab. Mas mus ntawm lub zos Mus Koom ko mus tom lub zos Tus Pheej ko mas ntawm lub nrab kev na txawm muaj lub tiaj dav dav mas lub tiaj ko lawv muaj tshav nyuj no. Mas lub caij lawv sawv daws sau qoob sau loo tag lawv kwv tij zej zos hauv los, leej twg muaj nyuj ces kwv coj mus tso tom lub tshav tom ko. Lub tshav tom ko mas cov roob loj coj los thaiv tag lawm mas yuav tsum xov me ntsis xwb mas nyuj tawm tau lub tiaj ko ces cia li xyeem lub tiaj ko ua tshav nyuj tso nyuj tom ko, tso nyuj tso twm tom ko. Mas lub tshav nyuj ko mas thaum ub mas kuj yeej muaj neeg nyob lawm, tab sis tom ko mas tsis zoo nyob thiab npos npos thiab ti ti, mas lawv thiaj ib nrab mas txawm khiav mus tom Tus Pheej, nyob tom lub zos Tus Pheej ko, ho ib nrab ho los khiav nyob tom Mus Koom no lawm. Mas lub tiaj tom ko lawv kuj ua liaj ua teb thiab. Mas mus ntawm lub zos ko xav tag ib sij xwb, mus zos Mus Koom txog lub tiaj tshav nyuj ko na. Thiab tej zej zos ntawd mus tom lub tiaj ko mas yeej yog hav zoov laus thiab hav zoov nuj txeeg xwb li. Tab sis lawv kuj ua tau ib co kev kuj ho dav kuj loj zoo mus thiab, dav rhawv mus mus los ntawm ob lub zos ntawd taug txoj kev hla lub tshav nyuj no xwb. Ces lub caij ntawd mas yog lub caij cov txiv cub thoj tab tom siav siav daj daj thiab yeej tsw ha lawm xwb na, thiab yeej yog ib co txiv ntxim qab thiab. Ces ho tsis muaj leej twg mus zov cov nyuj cov twm tod, tsis muaj twg mus saib. Ces txawm hais Tooj thiab Ntxuam nkawd mus saib cov nyuj cov twm tod ib hnub. Mas thaum ko Tooj thiab Ntxuam nkawd tsuas muaj li yim cuaj xyoos li ntawd. Thaum ko nkawd tab tab tom poj pob tab thiab nquag nquag ua hauj lwm, paub de zaub npuas txiav zaub rau nyuj twm noj thiab, yeej paub ua tshais ua hmo lawm, thiab yeej paub nrhiav dej haus txhua yam lawm. Ces lawv kuj tsis txhawj, txawm hais kom Tooj thiab Ntxuam nkawd mus zov cov nyuj tod. Ces nkawd mus ces nkawd kuj tsis nqa dab tsi li, riam los kuj tsis nqa, nkawd tsuas niam thiab txiv tsuas ntim tau nkawd ib leeg pob mov. Tooj thiab Ntxuam nkawd kuj yog ob kwv tij kwv npawg zoo thiab, nkawd kuj niaj hnub mus si ke xwb, yus nyuj yus twm nkawd kuj mus ua ke. Li no nkawd thiaj mus zov cov nyuj ntawd. Ces thaum tag kis ces niam thiab txiv kuj ntim tau ib niag pob mov rau nkawd nqa mus tsam thaum twg tshaib plab ho tau noj thiab. Ces nkawd kuj tuaj mus tom zos tuaj mus zov cov nyuj tod. Ces nkawd mus txog hauv tiaj ces txawm pom cov txiv tub thoj hauv daj rhob thiab tsw tsw qab tsw ha tas li thiab ntxim ntxim qab li. Ces nkawd txawm mus de cov txiv tub thoj no noj, kev ua si noj. Ces thaum ko lub hnub twb yuav poob, lub hnub twb qaij hlo lawm, ces nkawd thiaj li los tsev. Ces nkawd thiaj xav tau nkawd los tsev no ces nkawd txawm los tsev vim tias tej kev ko ces nkawd kuj hnov tej laus tham tham tej qho tsis zoo lawm, thiab kuj hnov tej laus hais tias txoj kev ko tej hav zoov laus ces muaj dab muaj tsov thiab. Ces thaum ko kuj tsis tau yog tsaus, lub hnub kuj tsis tau poob tab sis mas mus hauv hav zoov ces ntoo laus thiab ntoo loj xwb ces ntim ces cuag yeej muaj ntsis tsaus li. Mas los txog pem dawm no mas, thaum nto kev dawm no mas txawm muaj ob lub qhov zeb, ho txoj kev mas yeej kev pob zeb muaj ntsis ntxhab los mus rau puag pem xwb. Ces nkawd txawm los mus tsev, nkawd kev los kev los tab nkawd kuj tsis tau xav, nkawd kuj tsis xav dab tsi, thiab thaum ko tej kab tsaus ntuj los quaj zawm zias. Ces nkawd los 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 yuav txog pem dawm ntawd na, txog pem dawm ko ntxeev no mus no puag, ntxeev no mus no puag hauv, mus no puag tid mas mus puag tim wb puag tid mas txog zos na, muaj ntsis le puag tod mas txog zos na. Ces nkawd tseem nce nce yuav nto dawm ces nkawd tseem ho, thaum ko mas kuj tsis tau tsaus ntuj tab sis nkawd txawm li nce nce txog pem no ces txawm ntsia hlo rau pem qaum kev, ces ho txawm muaj ib tug me nyuam plaub hau ntxhov poog ho lub ntsej muag luaj ib xib xwb na, ib xib no mas tsuas luaj ib yam yus txhais tes nrhab los ib xib luaj ntawd na. Lub ntsej muag luaj ib xib ho plaub hau ntxhov poog ntsia ntsoov tuaj nkawd ntag na. Ces pom kiag no ces nkawd txawm nres hlo ntag, ntsia ntsoov rau tus me nyuam ntawd ntag. Mas tus me nyuam ko sawv pem qaum kev, mas txoj kev ko mas muaj ntsis khawb mas muaj ntsis ua tsag mas nws nyob saum qaum kev tab nyob qhov deb pem thiab mas sawv lub pob zeb tuaj ntsia ntsoov nkawd na. Mas hnav ce khaub ncaws muaj ntsis dub dub qub tsem tsawv. Mas txawm ntsia ntsoov tuaj nkawd ntag, ib lub ntsej muag mas liab ploog xwb no na. Mas ntsia ntsoov mas ntsia tej tes mas yeej lem tag na, mas lawv tes poj ntxoog mas tes tawv lem tag na. Ces nkawd yeej paub tias tus ko poj ntxoog lawm tsis yog me nyuam ntag. Ces nkawd tsis tseeb tseeb los kuj ntsia tseeb tseeb tuaj ib chim tsis ua tias lub ntsej muag, ua lub ntsej muag qaij tom qaij pem thiab. Ces cuag nws txawm li mam mam los nram no ntag, ces ua rau nkawd ib yam ntshai, ua ces yeej xob tag na. Thiab ces txawm tsis pom qab cas li, pom nws txawm los nram no, cuag los nram nkawd ces Tooj thiab Ntxooj nkawd tsis pom qab cas ces nkawd txawm dhia khiav los xwb ntag. Ces pom nkawd khiav ces tus poj ntxoog no txawm caum kiag ntawm nkawd ntag. Ces nkawd dhia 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 los nws ib caum dhia dhia lawv qab ntag. Ces dhia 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 ua ib tug ntsej muag zoo cas ces nkawd kev dhia kev xa nram qab ntag. Ces dhia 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 nto dawm ces nkawd tsis yog me nyuam yaus ces dhia tsis tau ces nkawd thiaj li dhia nkag rau ob lub qhov zeb nyob saum dawm saum ko na. Ces Ntxuam ua ntej ces lub qhov nram no ib ntiav ho lub qhov zeb pem toj ho tob zog ces Ntxuam dhia ua ntej ces Ntxuam cia li dhia nkag lub qhov zeb ntiav no. Ho Tooj ces Tooj cia li dhia nkag lub qhov zeb pem lawm. Ces tus poj ntxoog no txawm saib zoj Tooj nkag lub pem tob ces cuag mus muab ho tsis tau ces ntsia ntxuam lub hom ntiav zog ntsia ntsoov tod ces ho pom ntxuam tod ces tus poj ntxoog txawm los tsis paub xyov tias nws yuav los txhom los xyov nws yuav los ua cas rau ntxuam li ntag. Ces nws txawm los ua ib tug nyuj nyem plaub hau ntxhov poog lub ntsej muag liab ploog ua cev txhais tes nkhaus li hau lov tuaj txog nws ntag. Ces tsis paub nws ua cas li ces cev tes tuaj yuav txhom ces cia li nkag los hauv thiab ntag. Ces Ntxuam pom li Ntxuam ntshai lub los ti ti ntag, ces ua ib lub suab zoo cas li mloog tsis tau na, ua ib lub suab txaus ntshai. Thaum ko mas ua cas lub tuag tseg thaum ko na, yog nws tos tias. Ces Ntxuam tsis paub cas ces Ntxuam txawm xuas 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 tau ib lub pob zeb ces Ntxuam txawm muab pob zeb ntaus kiag tus poj ntxoog lub taub hau ces tus poj ntxoog raug tus poj ntxoog taub hau ces los ntshav ces ntaus poj ntxoog los ntshav. Ces mob tus poj ntxoog ces poj ntxoog ces tawm hlo khiav lawm, ces quaj iv iav iv iav no na. Mas kuj tsis paub ua tau lub suab ntawd thiab tab sis mas tsuas paub tias quaj iv iav no na lawv hais na. Mas kuv kuj tsuas hnov hais kuv kuj tsis tau raug mas kuv tsis paub ua lub suab no thiab. Mas quaj iv iav no dhia nram qab ke nrad na. Ces saib zoj los ntawd ces Ntxuam cia li khiav kiag tawm lub qhov ntawd, hu kiag Tooj nkawd cia li dhia mus tsev tsam nws rov qab los, tsam ib pliag rov qab los caum nkawd ces ib yam ntshai thiab tsam los ua ib tug zoo cas nkawd thiab ces nyiam txaus ntshai. Ces Tooj tawm hlo nkawd rov qab dhia mus nram zos ntawd na, dhia mus, mas dhia nqis lub roob no nram ko mas, mas nram ko ho ua lub tiaj dav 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 no nkhaus no mus pub tom lub zos tod mas cov tiaj ko mas lawv muab ua liaj ua teb cog pob kws cog nplej tej ntawd na. Ces nkawd txawm dhia hlo zoj ib pliag xwb ces tus poj ntxoog rov qab dhia caum nkawd na, pom ntsoov dhia caum lub lus pem qab no. Ces nkawd dhia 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 dhia, ces nkawd dhia los txog kiag nram cov teb nram no nram poom tiaj no ces tus poj ntxoog dhia txog pem luag teb ntawd. Ces saib zoj kuj tsis muaj twg tuaj ua liaj ua teb ze ntawd lauj. Ces tso xam dhia dhia tiag kom txog zos xwb lauj, heb ua cas lauj no. Ces nkawd dhia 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 ces dhia kiag ntsia dhia kiag ntsia tab tus poj ntxoog pom tus poj ntxoog dhia txog pem ntug teb ko ces tus poj ntxoog cia li tsis caum nkawd lawm. Ces cia nyob pem ko sawv ib tug zoo cas ntsia nkawd xwb, mas ntsia mus mas ib txaus ntshai tshaj plaws na. Yeej tsis paub hais. Ces nkawd dhia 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 los txog tsev, thiaj los quaj ib pluag rau niam thiab txiv nkawd. Mas kuv tsis nco qab piav lawm. Tus txiv hlob Ntxuam no mas nws txiv twb tuag ntxov ntxov na, mas nws tsis muaj txiv na, tshuav niam thiab nrog rau ob peb tus kwv tij na. Ces Tooj thiab Ntxuam thiaj dhia dhia txog tsev thiaj quaj rau niam thiab txiv nkawd lawm. Ces twb tau ob peb hnub puag tom qab no ces nkawd ntshai ces ua rau cuag nkawd yuav ua npaws, cuag nkawd tsis tshua xis neej lawm. Ces lawv sawv daws thiaj ua neeb ua yaig kho nkawd, ces thiaj saib tau hais tias tus poj ntxoog ntawd mas yog tus txiv hlob Ntxuam no nws txiv los saib nkawd thiab los ua nkawd luag no na. Mas ntshe nws yuav los ua nkawd luag, txawm ho tsis tau luag tab sis mas nkawd muab ntshai dhau xwb no na. Thiab neeg thiab dab mas nyob tsis tau ke, yog ib tug pom ib tug ces yeej sib ceeb lawm xwb na. Mas muab saib tag ntawd ces nkawd kuj noj qab nyob zoo. Tag txog 2015 yuav mus rau 2016 ntawd, ces tus txiv hlob Ntxuam no txawm tau tag sim neej lawm. Ho tus txiv hlob Tooj no mas nws kuj tseem nyob tau lub zos Tus Pheej. Mas zaj no kuj los xaus li no xwb. Thov kom nej sawv daws kuj noj qab nyob zoo, peb mam sib cog ntsib rau lwm zaj.